Hag en deus skrivet an dra-mañ hag a zo fromus evit gouzout kompren penaos e, e, e no graet e soñj mont d'an Amerik neuze abalamour ez ea ket mat an traoù en-dro quoi. Hein. Voilà. Quelque chose avait changé de moi alors. Autour de moi des idées Kompren a reer ar galleg, hein Ya, ya, des idées très étranges agitaient les villages et je connaissais de moins en moins ma Bretagne. J'aimais ma terre, bien sûr, et les gens qui vivaient tant bien que mal dessus, et puis j'avais ouvert les yeux sur bien des choses, tandis que j'apprenais la langue et mon histoire. Mais je mesurais soudain combien l'enthousiasme de notre bagad m'avait rendu aveugle. Dans le même temps où je retrouvais le champ profond et la mémoire de la Bretagne, la Bretagne comme frappée d'amnésie s'était éloignée de moi, un terrible exode s'amorçait mortel devant l'offensive inexorable des technocrates. Beaucoup de jeunes, jeunes s'exilaient pour trouver du travail. Beaucoup d'autres s'engageaient dans l'armée, la gendarmerie, les gardes mobiles. Mais le pire n'était pas cette sinistre fatalité de la misère, il était dans les têtes, dans la transformation soudaine des mentalités, comme si chacun tout d'un coup avait honte de ce qu'il avait pu être jusque-là. Perak o doa mezh. Il s'agissait d'être moderne et les femmes n'étaient pas les dernières à pousser la chansonnette, n'eo ket evelkent. Moderne, place au formica. Les premiers tracteurs commençaient d'éventrer les talus. Le fumier laissait place à l'engrais chimique. Les vieux étaient priés de se taire quand parlaient les experts agricoles. Je ne suis pas un passéiste. Je crois j'avais même rêvé à une Bretagne qui aurait retrouvé sa mémoire, sa fierté, sa culture, pour maîtriser enfin son histoire et s'ouvrir à l'avenir. Mais un autre avenir se déployait sous mes yeux qui ressemblait de plus en plus à un génocide volontaire. J'aurais bien pris mon sac pour ne plus voir les miens devenir ainsi peu à peu de sinistres cons, mais il y avait la vieille Fand et Suzy. Bon, c'est un dra mesket un tammig bihan gant istor la grande tribu, hein, mais bon, mestra eo ar pezh a soñje da poent-se. Setu, ma oa aet d'an Amerik neuze, hag e kemeromp, ar e bloavezh 57, edo neuze Gwernig, Suzik ar vaouez, Annaig oa seizh vloaz, seizh pe eizh, Gwenola a oa ivez pevar bloaz kaftign hag e Mari oa ket ganet c'hoazh hag setu oan aet gant ar c'harr-nij betek an Amerik hag aet ma keroc'h e c'hellomp kemeret an eil ganaouenn Tap da sac'h 'ta. Te peus c'hoant ivez, voilà, allez. Setu ni a, a gano tout asambles, hein, hein, voilà. Hein. Ma peus c'hoant tiens, evit cheñch... Ah oui, tiens. Ya, ya. Hag euh, ma peus c'hoant, ma peus c'hoant e c'hellomp, tiens, euh, lakaat euh, an holl a gano an, an, an diskan, d'abord je ket ganeomp se. ya, ya. Ya. N'all c'hoazh? Ya. 80 emañ tennet, setu eñ e c'hellomp kontañ an dud. Nemet lod a vije da war zaou hanter. Non. Alors, tap da zar, an holl a raio an diskan. Ar merc'hed a raio an kentañ, ar baotred an eil, ar merc'hed an trede, hag ar baotred ar pevare da c'houde-se, ya? Hein? Voilà, emañ da giz ma vijemp gant an Angelus. Allez, tap da, voilà. Tap da zar, Breur kozh, breur kozh, da beadra, Na wel ket 'ta, breur kozh, breur kozh, ne servij da netra. Terel ober gant ar merc'hed, ale ar merc'hed. Kenavo deoc'h. Mammig karet, va zu-me kenavo, da glask labour d'an di monet, siwazh penn Diouzh ar Mont a reomp war an eil diouzhtu, ar baotred bremañ. Erru, oh, ne reomp ket an diskan edal vo reir, hein. Diouzhtu ez eomp war an eil. Erru an eost. O flour partout erru an eost e par bazar, Nebe ar merc'hed. D'ar broioù pell. Pe da Gervaz e kavit va zantreul, war ar mouar ar elien glas, er mor a Ar baotred. Eus hag ar preñved, valou krignet. Em bro n'eus ken met er vered e vezor ar c'hu. An diskan, an holl bremañ. Tap Setu, deuet eo brav ganeomp. Voilà, son an Amerik da c'houde-se, kalz a Vretoned zo bet aet d'an Amerik, da Ganada, d'an Argentine, abaoe pell a yoa a-raok dija, an naontekvet kantved. Ur ganaouenn a zo er, er gavotenn a son an Amerik, dimeus paotred Breizh-Izel, kaozean deoc'h hirio, pere zo deuet d'an Amerik evit gounit dollarioù. Na kuiteet em eus spezet evit ur pennad amzer, evit bezañ eürusoc'h 'benn distroiñ d'ar gêr. Mes kalet eo ar vuhez en amzer zo bremañ, ar bevañs a zo ken ker dister a baeamant. Ar bevañs a zo ken kaer an dilhajoù ivez ne c'hell ket al labourer sevel e vugale. Na treuzet eo ar mor bras 'vel gwir vartoloded diskennet 'barzh New York, brasañ kêr zo er bed. Setu bremañ 'maomp degouezhet e-barzh ar vro nevez, amañ bro an uzinioù e anv New Jersey. Setu kendalc'her a ra pell ur ganaouenn skrivet gant tud eus Kreiz-Breizh o vont. Hag evel-just en e gavaon Gwernig hag e kavo labour, hein, buan a-walc'h. Abalamour er c'hoar en oa hag a oa aet d'an Amerik dija a-raok. E c'hoar en deus chachet anezhañ ivez, aet kuit. Hag ouzh a ret ur kostez Roudoaleg, Skaer, Gourin ez eus aet kalz a Vretoned hein, da, da chom d'an Amerik e-pad pell. Hag Naig, just a-raok a-raok klevet neuze, Yann amañ o kanañ an arluad, e c'heller klevet ur, ur, un dra zo bet skrivet gant Naig, ar verc'h a Naig. E galleg. Abalamour aon int bet savet e, e saozneg hag e galleg hag un tammig brezhoneg. D'abord e vezo gwelet penaos Gwernig e oa klas dalc'her memestra, stag e familh diouzh Breizh ha deskiñ d'ar re yaouank petra oa Breizh. Hag houmañ deus skrivet neuze anezhi, un nebeud bloavezhioù zo en doa skrivet Andrei evit ar pezh-c'hoari divroañ ma peus soñj e lec'h ma yoa ur pennad diwar-benn familh Gwernig en Amérique. Trois petites filles, le sac sur le dos, suivaient un géant à travers les rues de New York City. Marie, la plus déterminée, avait à peine les jambes assez grandes pour traverser l'appartement. Gwenola, qui rêvait du Far West, considérait nos escapades comme de l'aventure à l'état pur. Quant à moi, je suivais le mouvement, convaincu que ma vie de toute façon serait faite d'exode et d'errance. En toute franchise, nous aurions suivi Yuen ou Youn jusqu'au bout du monde. Nos joyeuses randonnées nous semaient, nous menaient vers la mer où là, assis tous les quatre face à l'Atlantique, Yuen nous racontait sa Bretagne qui était de l'autre côté. Il fallait que ces filles apprennent à la sentir avant de la consommer, un jour peut-être. Nous, les petites Américaines, ne devions pas oublier que nous étions des purs produits de l'immigration et avions la chance d'être deux fois citoyennes. Setu an arluad neuze, Yann, deus amañ ma kerez? Da ganañ? Ya? De, deus amañ, deus amañ? Ya. Voilà, Yann an Du. Non, non. E Mosse an dud a, a zelaouo. Me soñj tout kement son Komponet Youenn a blij din. Lod a zo chomet er memes stad em spered, lod all a rankan kaout paper evit lenn anezho. Hag an hini a gav din, nompas an hini 'deus plijet ar muiañ din, met unan ar re a blij din hag a zo aes da ganañ, eo an hini e-lec'h ma lavar P'eo debarket on e-barzh en tu all d'ar mor evel-just en Amerik en em gave gantañ e-giz erru gant merazen anavezomp maerioù pe anavezomp an dervezhioù da zont kredomp les émigrés penaos neuze An dud divroet pe arluet. An divroidi, ya. Paotr Youenn, evel-just, n'eo ket kalz anaoudegezh, alors m'o graet anaoudegezh gant Jakez Kerrouan. Setu kont e-barzh en e ganaouenn penaos en deus bevet an disoù kentañ m'en em gavet eno. Anvet eo gwerz ar c'harluad. Ar c'harluad e galleg a zo l'exilé. En tu all d'ar mor bras eo manet va c'halon, pell du-hont eo chomet war an douar breton. Ret eo bet din siwazh kuitaat lec'hioù va neizh. Peur e welin bremañ menezioù va bro Vreizh. Dihun gant an anken, a-hed an noz klouar, War douar an estren, dindan lagad al loar, tasmant va soñjennoù, displeg e ziwaskell, evit nijal buan etrezek Breizh-Izel. Ha pa din da vintin. Oh. Ah, disoñjet. Amañ margailhennoù, voilà, n'int ket bet anezho. Ar bempet eo. Oh. Ha sidoù c'hellu ganin. Lonkañ pa vezan va-unan e teu penn-da-benn ganin, met gouzout ket, gouzout kaout din marteze. Gwelloc'h dezho mont e-maez, Hein? Gwelloc'h dezho mont e-maez. Le stress, c'est vrai. Comment, oui, je pense qu'on pourrait trouver. Ha pa din da vintin, galvadennoù sklintin, Pa zigor ar bleunioù 'barzh al liorzhoù lirzhin, ul levenez ledan diwanet gant an deiz, met glac'har a gavan o soñjal em bro Vreizh. Pelec'h emañ va zud? En aner o c'hlaskan, 'vel un evnig diglud. Gant da spont e krenan, na mignon na den kar, da reiñ din e skoazell. Chomet eo tud va gouenn du-hont e Breizh-Izel. Chomet eo tud va gouenn du-hont e Breizh-Izel. Naig o kaozeal c'hoazh e galleg, Mon père Youenn, sculpteur sur bois, sur bois, n'avait pas de boulot après la guerre à Huelgoat. Le Formica était venu sauver le monde. Il est parti à New York avant nous, chercher un boulot et un appartement. En Amérique, la copie de meubles anciens faisait fureur. Et puis sa sœur était déjà là-bas. 7 ou 8 mois après, nous prenons l'avion. Le truc qui m'a le plus frappé, le rappel de ce moment, tu quittes, ce n'est pas marrant, tu arrives où tu ne connais pas. Ça m'a paru très long. À l'époque, on passait sur Manhattan, vraiment rafen avec l'avion. Impressionnant. J'avais jamais vu d'immeuble de ma vie. Je pensais que j'allais voir des géants de la taille des immeubles. Voilà. Hag setu kavet labour ar vamm ivez a ra krampouezh aoun hag e c'hell labourat e kêr zoken. Hag Gwernig neuze o vont bemdez gant an train buzhug petamant gant ar metro pe da labourat e penn ar brav, teir eur a lorch gav din bemdez etre mont ha dont. Setu e kav tro mod-se da lenn maread a draoù skrivet e saozneg, traoù eus Beat Generation, hein, Ginsberg, Borov hag diwezhatoc'h Jacques Kerouac, hag en em laka ivez da skrivañ, da skrivañ e brezhoneg, evit al liamm, evit ar gazetenn al liamm, e kustum skrivañ traoù hag a gas da Ronan Huon d'ar poent-se dre, dre lizher. Tamm-ha-tamm e teu da skrivañ neuze e yezh. Hag pennad da c'houde, Klañvet ar vamm-gaer en Uhelgoad, mamm Suzig, intañvez, hag e n'en em blij ket ken en Uhelgoad, oc'h ez eus freuz 'ba da familh etre an dud. Setu e c'houlenn mont ivez da New York, setu aet ar vamm-gozh da, da New York gant ar c'harr-nij. Hag en e gavet aon, edo souezhet Suzig hag ar gouarnig o welet anezhi o kammañ da an daou du, hag hi dispakañ tennañ doc'h al lostenn Div pe peder anduilhenn deus Gemene da zigas d'he mab-kaer abalamour edo sot gant anduilh Gemene. Bremañ n'hellse ket ober a-dreñv, bremañ e vije tut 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 gant an aerborzh. Setu ar vamm a yoa gant ar c'hoef, koef Kreiz-Breizh, an Uhelgoad, ar c'hoef plat, hag hag penaos mouchouer brav, un dilhad kaerañ zo lakaet ganti, ha doare eo an dud o tennañ he foltred e kêr, kaout a reer eo er briñsez, er rouanez zoken, oa deuet da New York. Hag neuze ar vamm-gozh a zitour ivez da sevel ar vugale. Matre da poent-se deus muioc'h a vrezhoneg er gêr, peogwir ar vamm-gozh a gomz muioc'h e brezhoneg he merc'h hag he mab-kaer dreist-holl. Hag e pennad war-lerc'h neuze, tri bloaz da c'houde gav din, e gustum kleñver, kleñved, klañved ar vamm-gozh. Hag ar medisin a lavar dezho ma oc'h ober e salaroù emañ bado ket pell ken, setu ma varv amañ e New York e ranko chom amañ e c'horf quoi. Setu penaos ober, ben kas anezhi d'ar gêr.